Whaihiwa e palokia mauwhanga, Brian Mateo.
Ko e wholofola, isi keli waheua moe tolu. Pea ne wholahia i hoku ao, pea kua tohia i ao motua. Pea kua tohia i anitangi laulau, moe māku hoi, moe oiawe. Pea ne wholofola mai ki a te au, hako i tagata, koe mea kua ke ilo ki ai, kaia. Kai ai takainga tohini, pea ke toki alu, o lea ki he whale o Isileli. Pea u whakamanga hoku ngutu, pea ne whawhanga aki au, ai tohi koia. Pea ne wholofola ki a te au, hako i tangata, whawhanga hokete. Mo whakawhonu ho o ngā, i he takaingani, aia o kuau atu. Pea au ka ia, pea ko ene hoko ki hoku ngutu, na e tatau mo honi meli. Pea ne wholofola ki a te au, hako i tangata, hauange. Alu ki he whale o Isileli. O tala ki a te knautoro, e ku ngahi lea. He tala e hai o ku whekau koe. Ki he kakai lea, me i he monga mo elelo na mawha. Ka ki he whale o Isileli. Pea i kai koe ngahi kakai lahi lea, me he monga mo elelo na mawha. Aia o ku i kai, teke i loi e nau lea. Ka ki he whaahinga koe, e uhinga ki a te knau tolu ho lea. Same whetari aki, same wafuru mawha. Akule
sa mei nei sola toi ai terensia kama. Forfola noa Christopher Ari. Ko e wholofola wa, o to o ia mi he uraki korinto wahehiwa. He neongo e kumalanga aki ai kōsi peri, tala e hai o kou mauai ha pore pore anga. He koha whatongia ia kua hiriwhaki mai, io o to oi au e, o ka pau e kai te malanga aki ai kōsi peri. He ka pau o kua whai ia ko e ku whai te riha. E ai ha aku te tongi, ka o ka pau o i kai ko e ku whai te riha, tā, ko halakanga, ko hiri whaki mai. Pea kā koia, pea koe hā ai te tongi, o kou whai ki ai. He ku maranga ake ai kōsiperi. O tuku ke mbau, tā e te tongi, o ouana aku whai, i hona ngātanga o ku whai te ria i ngā ue. Seuke, neongo o taua tāina me he kakai kutoa pe, kana aku whakapōpura i au ki he kakai kutoa pe. Ko uia, ke tokolahi taha, ai kakai te umau. Nā aku hoko koe waiwai ki he kau waiwai, hei ilo te umau ai ai kau waiwai. Ko hoko, koe mea kehe kehe ki he kakai kehe kehe. Kehe, ki whakamu ui, hanau ni ihi. Pea ilonga ha mea o kou whai, o kou whai ia koe uhi koe kōsperi. Koe uhi, ki inasi ai whakataha, mo e kakai kehe. Koe wholofola tonu ia ai eiti. Toa teu, e ngongere rei. Luke chapter 14.
Now large crowds were traveling with him, and he turned and said to them, "Whoever comes to me and does not hate his father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, and even life itself, cannot be my disciple. Whoever does not carry the cross and follow me cannot be my disciple. For which of you intending to build a tower does not first sit down and estimate the cost to see whether he has enough to complete it? Otherwise, when he has laid a foundation and is not able to finish, and all who see it will begin to ridicule him, saying, 'This fellow began to build and was not able to finish.' Or what a king going out to wage war against another king will not sit down first and consider whether he is able, with 10,000, to oppose the one who comes against him with 20,000. If he cannot, then the other is still far away. He sends a delegation and asks for the terms of peace. So therefore none of you can become my disciple if you do not give up all your possessions. Luke kong fulma whao e wahe. E whanonga te taha se su mo hakakai tō lahi, pia ne tafoki o talangi kia te knau tō. He kai ke lawa ke mō kau he eko kau a kō, o a kapau e kai holo atu ho mō o wha ia te au. Ia mō ofai ho mō mātua, mo ho mō mari, ho mō whānau, ho mō whangatoko wā, whātua whāwhine, pia mo mō uipe a ki mō tolu. Te mō toki lawa o hoko koe kukau aku, o ka pāu te mō fua ho mō kolosi, pia mō mui mai kia te au. Tau pē koa tahaya te mō tōlu whaamu ke whai haane langa taua. Mō pehe koe hae mea o kotongu ke ne tomua whai. I kai koa te ne tomua ta utu hefo, o whikai pe whiha hono whakamore. Mō wakai pe o kwheunga mo i whiha e paanga e langa e whai. Taka pāu o i kai, pa e kamatarewa e ne langa taua, ka e i kai ki osi. Pa e kata ia e kakai kotoa e sio ki ai. Te nau pehe ki nau tolu, na e kamata e ngā ue, kau ki kai lava ke whakaosi. Whewheha tui o kuteu ke langa, laka atu ke tau mua tui e taha. I kai tene tomua ta utu hefo ke whakapapau i, pe whiunga ne kau tau e toko taha mano, ke i kunai aia ku hau mo ne kau tau e toko ua mano. Pea ka pau tene pehe e ia i kai ke ne lava o i kunai hono whiri. I kai tene whikau hakau tala whikau. Ke o area merini, i kei mamao ai tui e taha. Ko ia, ka pau hei kai, ke maulawa atuange kotoa ho mou koloa. Ka hei kai, ke maulawa ki mou tolu, o kau he eku kau ako.
Koe o maurele ia no lau e tikoni halaiano wauhea. Tau teu teu le vaini ki he o wau mawinga e hau. Te kake atu peia e ki kātinari, e ki piopo soane patita paini kātinari mawhi. Ia koe whapapau ia e ka o tangatani, e moe tari ui. Ki koni haunga tupo. Ki koni soane waka. Ki kone sione pānisi wahea. E tamai mātua ki whakaapa-apa ia. Gou whakaamu i e tau whae tāpu ko e keresia. E ke whakanofo e kau tamai o e ki koe ni, ki lakanga tāpu ko e pātere. Ko ia, tūnga i e whakakaukau mo e whanala ai ka inga lotu. Kau maa fō ki e whakamooni, a ki nau tolu na nau ako ai, o ko whakapapau i atu e nau whiunga ki ai. Let he who is to be ordained priest come forward. Reverend Deacon Lomano Fifita of the Congregation of the Sacred Hearts of Jesus and Mary. Your Eminence, Holy Mother Church, ask you to ordain him, our brother Lomano Fifita, to the responsibility of the priesthood. After inquiring among the Christian people and upon the recommendation of those responsible, I testify that he has been found worthy. Si prepare ono ui ko ia o tikoni Lomano Fifita ka ko patere palauturi na ni ui e kau tikoni to tolo ta se se tonga mo niwe tikoni sene panisi mahea tikoni sone waka pe foki kia tikoni haunga tupo ki lakanga tapo e patere e ko ini ko i katinari ki hoko atu ki a konaki. Kau tikoni, whai mo ue pia mutari io e awe sia si. Ki e lakanga tapu, ko mo whetongi a se so, i ono kakai,
Tala noa ngai wholofola. Oi a koeni. Ki ono ngahi tāpua ki. E ko hono whakawa e whakaotua o e ui. E ngau to e tala noa mai pe. Mawha tuki toki. E koai ko hui whai mufu. No whakamaa pōpo iha. Sangato luke ni ko speri. E kai ke lau, ha konga tōnunga, o se su hataha. E kai tene fua no kolosi, o mui mui ki a te ia. E koe kolosi whare taha, koe kano loto ia, o e ui koeni. Koe whare ape e luke, mawha tuki tuki. Ka pāwe kai whei a taha ki ne tamai, whae, waifu, whanau, tokaua. E koe hapea toi mea i mo ui. Nea mo ne hau kia te au, i kai pē tene whahoko, koe kua akonga. Lea ma mawhai. Koe pōrei. Te aua, na amo teitei pehe, koe ui, te whawhiewhie maari. Te ke fua e koe hono kolosi. Te ke tatau koe, te mea kotoa, o kuala tuku whalala ki ai, o tau whakangata-ngata whakaitangata. Te au kai ke whaingo fua moi. Ka e whaingo fua, i o ofi whakaaho, kia te ia nei tai mua, e omia si pinga e fua kolosi, ka ko ia pe koe, nā ne ui ki mūtonga. Koe ne ui, e kui ai ai ne whotu o tō, kia koe moau, o ke he ngai ai ui, mau whamoni ai, e pongpong koe, kia te mūtonga. Ia ko mō whatongi a, koe whekumi, ke ilo, koe hā, ai whakatuutuu, ai otua. I kai ko homo ki whakatuutuu. E koe mea e ku he wāwe ai e toko lahi e ui. Te nau whakatuutuu, e nau mis, e nau visone. Ata eni, nau tōne tok whanofo, nau whonu he veke veke, kei maa whana e ako whakatoi tapu, te olosia, filosefa. Nau hoko atu koe ke tākanga ka kaia o tua. Hono i kai more wawe. Ai talatala i whare me whanawhana mea. Ai wholofola o whakaheke heka aki. O mo ui e ahona. Ai wawe e nau. Moiaki e nau misi. Nau wakai atu ke palokia. E nau wawe. E veke whaka e tangata ko ia. Whakotu ue, a ie, langai, whinga paangai, mai hafua. Koe ngai mea ka atoa pe ia ki mui, ka omi ai mea koe ke whakamua mua. Koe haia. Ko whanonga whakaaho pe ke whiwhiri, whie kaia, whie inua. Koe hae wholofola o whinangalo ai otua. He wawe ai, tō wawe ai, he la ia wawe ai, ai mta uiko, burn out. Phenomena ia la ia honi, ia mala e pe, ia ngāwe anga pe kāwe pe lotu. Koe uiko tau whakamua mua, o poto, o tareniti, o tufakanga, ho mawhai. Ka koe mawhai whakai se wāniti, he koe ui, ke mo ampastoa pe se wāniti. I kai ka haui ke eiki. He taritari whaka eiki ki mautolu. Whai ngata ai ke vete vete. Ia tau tāla whaka whanua. Le rei peia mu whaka whofu. Ka kai tau hi eiki. Tau hi tu. Ka nai hape lotu le lei. Senturi e ua kohiri. Ne kamata pe me hurak wha. Afion,
o kia ia mālohi, o toi mālohi anga. Io tau mawhai, pe ko tau lakanga petu ui. Kau tangata, koe pore. Whekumi, ke ilo, koe hae whakatu o tō. Koe hae tau mua, koe hae visone, ai eiki kia te kmautou. Tau mou whotu mai koe nā, kehe mou whangi tare ni ti. Whangi tū whakanga. Koe tok mea ngā ue re maia, e fie mau peke mou whakaongongo ki ai. Hei kai peke mamao, ai whakatūtuia o tua, o mo ngai tare ni ti. Kai ai ke mua, o mo whakaongongo, o whakawhanongo kia te ia. E ka paurewa whikaua ia, o tok whakamui taha. Te ke veke he kamata, te ke oho, e toho aki tokanga, e toho lahi kakai te mui ati te motoro, e kou whawhanongo ai whaiafu ko ia. Au weko mau pātere whu, ue ni pika pō, koe, whe. E ngahi whakatūtu o. Malanga ngahi mea kau pēlotu sesu, toko ni o ki motu a. Ke whakaofi ati ki ho whakatūtu o kai ko haana. E whahoko i. Taini nou pēku ri mai me whaiafu, ko whaanga pēki ai. Ko whaife kauen, o pehe. Kua nota ne nefu mai whaiafu i kone, veke kamata. Koe kuhanga pēa ko te ri i atu kai mutonu. He hoko ia. Ko hae mga tunga, ko mea vai ko ia mo au. Ka ko mau ui, hoku ui, mo e ui e kāinga lotu. Ai whakawai ulo aki, ko tau pāpita iso. Ko e whakaafe ia. Ki he lau maari oni, tatau pe. He ui, ki o tau lakanga whakawhai whekau, tatau pe. Ko tau ki ke he pe. E sākala meta ma kehe koe, whakatalu ni mua, e si. Kau wharikiriki whakawai ko tō pe ki tau tolu. Ki he whariki tatau pe, u whangai whakatapu. O e lau maari oni, o e eiki toi tō, nāne ho i hono si. Koe whatongia ta tau pea o koi ki he no whamari. Pe koe hape havokasi. Ke turi fua, koe haere whakatūtū ki a te koe. Tau tok whaine, sakalameta mā teremonia ko ka inga. Koe ui a e taha, e whakamanatu ai peke. Ki whine mui koen mui ki, ta mai o eiki, whaamui fuau. Mo mana tui, ai whakawai uluaki, oi mā teremonio. Ai eiki ke toko tolu aki, o malanga hamo ki whare. E ka pau e kai, mea tatau, veke he kamata. Kai au foe, mamarie. Ke holo e whare ko ia, e kai ke langa ia, e maka. Ko mau whatongi a rewa kau tangata. O ku hui ki mau tonu, ke mau woi ha mamani, o ku holofa e ngai whare. Alo whakalaka, mea pango, he kase ngai mea whakalaka ko ia, ke asire mo vewe no fo. O ku hui ki mau tonu, ake koe tala ngai pot whawha. Mau Israeli whatata i uplotu whare. Mawal tuluta ke kafo. Bawa ai halalava ke helavea. Kau tangata? O kai ke ui ki motol ki motoe whalavea i kakai. Pete mawo o toi hoko koe whamaweweu ki e kakai. Osla vea wheunga peo monuka sino haa mai o siasi. Koe hai koe mo au. Oi makehe, se ne tangi, kamata i oloto whare i api. Ai ne ui mea nei whai, kamata e palaham, hau ka palawhita. Ke maua ke unima aki mo dolu, ke langa loto whare si Isleri, ai mama motua. Ko Isleri ani fōu, ko siasi. O kei monumonuka pe, kei tāpalasia pe, ko mawhatuki toki a mo ui.
ke mo wong whalafola ia tau tui tap i hono kuong o kou whema wasias lave angeha refugee camp pe wasias o whare mahak e ne awhio e tūkunga mamani ahon ke mo wong laine mua ke whaito ke whanongo ke tangi a mamahi pea ke awere maivi e pani a ki koe whakatop tā pui o tau nima uri ke anu mo mana koe ia whana me rea ho'o e kakaya o tū koe whakatau ange ke mo wong se su i e kakai. Kai ke o pere se pupe ke kakai. Pe luse wha ke kakai, wha more. He ku taka e lau maare ko ia he ahon. Tala noa ki ai kau exorcisi si asi. Toi uifo o ki nau tolmi Vatikano. Ma wami ke mo o te molo ia a mamani. Wha more. Wango po uri. Kako tau tala koe fu mama. Te fine koe ni tau matau. Koe mana. Oku tangi mo ia i mamani he ahoni. He makafo. He sino tapu hono alo ko koe mua. Au kai ko ha tangi pepe a ngatahe. Tene whai e mea, i whai tō wake lawe. Sino tapu e tū ono ala. Hena e anga ki e whai e ko ia. Na e tau peo hake ko ki kite na e whai e palofita. E unu e here tāe, mafu, fefine. Na ne o kuma pe me a ko ia, o au ke lalo kolosi. Ko e whaki ko ia kau tangata. Ai ke kau fifine ko ia, he pastors o moi walau mari. Ka pau e kai te whakawhe e fifine ko ini, ai whakataru ake e siasi, e kau holonga atu i tapu i mua, e kau maunioni mua, e kau maunioni lolotonga, ko tau maunioni anga, e ki vave ia. Ka ke o mai fifine ko ini, ko whae. E nai fuak, tama. Ko e na whae, ko e na o tama. Ko pore lahi a au ni, kau tangat. Wama whana pieni, ko ngai family. Ko kau whanofo toko whae, mea lahi. Mama ni a koe, tai ke mawata ke whanofo. Si ngai whanua lalai. Kau tau lotu pe, o whak pe wakasio. E ompe o tuai, hana taimu, mono whauma, aene kau ngāu. Kei monu ea pe ki tau. Foi toko whau. Ie toko tahai. Tau kau e pe la. Lau. Lo maa whiwhika. Whanau pe sa sao, oso whanau whangai. Ai peke hui ke tau ngongo whakatua sinfa. Ko e tau kau, e si misiona o sesu i o tau ahoni. Ke ame o ngongore rei, ke whakahawhi kakai ke nofo pōpula ke hangahala. Pea tala mahea whakatua meri ke a teki nauto. Kau tangata koe. Ko speri ahoni, whae sesu ki tala noa. O speia e whakakupukupu e ne pore na ulawe ki ai fua kolos. Koe whakamumua ia, o ke whehia ki he muhe. Kai ka uinga e whehia e, uinga kowe. Ko tamai mo whae. Rea mamafa pia e ki, ke whakamumua ia. E koia na ne whiri ho whae, whiri ho tu whawhine, mato e mea pe. Ako whiri koe ke whikauraki ia,
ten tok whakatoria e ia. Ai mea whikatolu. E whae rewa ki tala noa koen ke whaas oski ai. Tala i whare a koen. Tala noa se sukulo aki koe langa taua. Kua tāna ne langa taua. Ia ne nofo i whika palani whododo. Koe hui ke lawa taua. Ka tok pēa iki. He toki toko tā whakamā. He luma. Nei whaia ne langa o i kai osi. Koe pōpōa ki mahino o talanoa koe ne whaia iki. Toko naki ai nau to tonu. Te pepe ko ho. Whanowha ahoni. Koe hui koe ke kau he langa. Koe pure angai o tuanga. Aki ho whangi mea ofa makeho ke mau. O tare niti na ulawe kia. Ko o toko na ki rewa. Ke langa. Te ka hoki mai a aho koe te kui whafofonga. Koe na ku wau. Tau e tau lerei. Pe ula wa e whapuepue. O ki ai pefu. Si whahina. Si langa tupe o lua tupe. Te ki afi. Te ka anga pe iai ui. O ki ai peo tau halanga pea nau tau ke toi. Puni fo ou. Ke peke nau foki mai. Ke mau e halanga. Ke nau au si ai. Ai tau mua me whakatutua eiki. Tō loto ki tala noa ko ia kau tangata. Koe ui. Ke langa komunio. Langa anga nofo. Langa ke wheo whani e kakai. Nge koe lawe ane nai. Whai tō kau kia lawe. Taim kou tau whakaunga i hala tau mawhai. Koe osko e ne whai ki kātoa. E laku pa anga kakai. Paku sai peka ki whawhakaanga. Anga esi anau ofa ware ia tau tōru. Ka te mō oho ware te mō si au e kou tau si a pe mano. Si o hea whe. Tāna kia ke he langa kou mau inga ane. Ngāwe a kia ki whamānia ni e kakai. Te awana ke whao e koe. Ke whai a peho ki i langa. Ai o whangi i stoka i apu. Tui whio mai whangi i waine olta ai mo whangi i waine ke. Kai ke. Koe talanoa ulak mahu inga. Wharewa e ki talanoa no ua. Ko ha tui. Nai teu tau. Moi tui e taha. Hao e tui koe mo e ua mano. Alo atu koe mo ki tamano. E rewa e talanoa. He tui whakapoto. Whakaaonga i lerei hono mawhai whakatui. Koe alo sarenta. Koe ne whakaonga i lerei hono mawhai. Kai ke fie mate. Ke mamata ke mate no hano kakai. E koe alo atu hanga tonpe. E mutu lua i mate. Toko lai whai e taha. Koe pore mo popo aki. Whakaonga i lerei huma whai. Pea ke kore whakamore kau whie maa whakamore. Ka mai tō tāka te au. E piko pō. Koe ki mea koe ni pōkoe ni. Ko pā te repe. Pene hao pea ana mai ki fwoi nota tonu. Pea koe ai nota tonu. Ka mai whewhine ki puno wi. Koe whakamore. Pau pea hare lui. He koe ha mea kōko. Ka matala tūkunga. Ka ki hala e pātere. Alu, I'm sorry. O whia mau e hawai vai pēa e tala noa ne whai sesu. Alu kore whakamore ke tama mālohi ange. Kua wen ko usare kai ke loto ke mo vete ki whangasipi toko si. Ka te mau ki sai peke o tātanak mahafu ke mau toki o atu i kai. Tala noa, koe whakamore. Koe whakatoa ki lalo. Wholo e tui tapu, tender hearted. Kai a pōpua ki maa ngonga tau tamai tapu koe ni newa no whakaanga i e whakake. Ka kune, hoko mai o tau kuanga mo e mamani o afungi, mamani o mawhai, ai pepe tau si o kia he tau o whai i Ukraini, Lucia, ake loto. Whotomatu i tapu whalakiko, pore e tau ka au ke tau e manaki.
Jubilee of Hope. Ka kune mai le mai whanki I nota ke ngāwe aki ai tau mo misiona siasi. E kai ke tau whakotu mahafu. Ke tau whakotu koloa whakamaterio. Ke tau mea tau whakamanato whalakiko. To be kind-hearted, tender-hearted, kindness. O maui. O tonga ki tokanga ngai ungangai kua gui koe viri tute. Lalanga I uviri tute. He koia te mōwhai a ke whai tō lawea. Ka ke asia tu koe. Ako soa neke fusiana la. Sinu whakauhala uta. Asia tu koe. Ke ala to whai ki whakarerei. Fotu koe whakataka pen koe. Fotu atu koe ke stiff hearted. E o ngō I pe whangasipi. Te ke ki re o lami ka unau sio mau kanu mata. O ku ia e mea tāngi ai. O ku ke kau koe ke whai koe. Ka kai te ke whatu mai I loto pe e whai pe a sesu. Ke whanau whatawas ke e ngota whangi. Ko lawe ki ai. Te mo whetau laki mo tolu mo ia. Pea te mo tō he whaingata a. Ka pau te kai te mo whoki. Ke mena kānoa ke kamata a. Ofi ka sesu. Tangi ke whewhine koe. Au tau iko I makulata. A ngā ma. Koe fuakanga koe te mawhai a honi. Fu mahuinga. Lau pēsi asin tau kei. Koe whama a pōpoia. Koe ui mā oni oni. Uluaki. E a whamasive sive. Lawe ane nai. E atu homo koloa. Malo e mea au whata whaamiria. Hau kāfu au. Ko koe mea awhai Ordination Day. Pakusai pei. Koe poreke o nā ke kuia. Pea ke whawhanga ia. Pa ke hiki sia ai. He e tala ho hoko ki ai. E vai vai a holotu. Ua e fuakawa. Anga maa. Ahoni. Fuwhie maa uia. Ka pau koe kau ampastoa mo tole maa ni. O se o mai si asifo I afu. O mou pore ahoni. Anga maa. Chastity. Ko seripe si ia whai ngofua pēa. Koe nofo tae maari. Koe chastity koe anga maa whaka aho. Alo atu ke ni whetu e ta. Oku aho ia mai maka tamana ia. Ai koe muri koe anga ia e wā mau mā lolopa. Pea tāmo mea au sio Netflix. Ai aka Netflix. Mau tokanga. O kau e chastity mea tau sio ai. Moe anga mea tau talanoa. Koe talanoa hua whaka aho. Te mau inu kāwa whoki. Ki mamaga sai ke talaka tino. Seminario. Koe whoi pulu whewheka whokia anga whawhisi. Sebu. Koe ki mea kotoa pe sebu. Koe ki mau kāwa. Palu e tau kāwa. Aro atu whoki ai ki mo tōrena kai ki wha inu kāwa ni whoi kiri lere. Whoki mai smak me tari. Uno a. Ka koe pōre. Koe tau talanoa me rie koe whaikawa, I kai ke talanoa tuku hifo, koe konga e chastity. Whakalanga a takai talanoa maa. He tokoni e ke lalanga, tempare loto, e anga maa. Whakapa apa ke kakai whewhine. He sio mai peto lahia, ke tau kano I mata. Ka pau kai ke whawhanga whakaaho, ke anga maa. Sio ke maftuki o tau ui. You have to work hard in building this tower with the right equipment, right resources. What else? But constancy, prayer, every day, morning and evening, every day. Rosary, every day. That's our equipment. Once we slack, that tower won't be finished. Pea te ke au foia I pe. Koe whalolo maka pau ko kita pe wha au foia. Au foia I pe me ki tākana. Mo sire maftuki. Moni pere aia me mua. When the priest move, people of God move. But when the priest
whaamohe, give up your piko, people follow suit. Amore more. Ka te whai pe ki talatai whare, ai anga tonpe, me kamata anga. Pe hui na tau pehe, kua lava, we have achieved, completed my studies in the seminary. I was given a bachelor certificate, and here opens down. Ye ma o pito ke hoko hoko. Koe ki whare ko tu me mi he ko whare vise sio Paulo. Kalahi o whangi aloha mo whangi walahi mea ofe kakai. Tātā nakia anga Ludovico, koe tau teu pe koe wike tapu. Koe tau mea ofa e kau pātere ko ilau o ngai closet, lahi e sote le rei, su le rei. Mea ofa pe koe whakatau o paanga. Ko ngai poverty vau, mai a ave ke visesio. O e tānaki lai, uru aki te ke omoi tau tea sio ki ai koe te ke ngāwe aki. Kai masiva e kakai, tānaki, whailonga e longa mo ui hata, Ene meditāsio wha aha, I hono ui. Hanga pe e ki e whanau nau e toko taha koe ia. A siri tau te veta kai motoro. Fuakama, angama, na moe anga whamasivis. Te whakaosi ake talango fua, koe ki mea ne ki lahi lahi, Koe talango fua, ko whapepe, toko lahi koe talango fua ke whehiki taki. Mo whaipe mea koe e ui atu koe whehiki taki. It's more than that. Ko talango fua, ki he whekaua e otua. Lahi kēne, whaiho lo tu, te ho malanga, e ko tala I ki tua, e ki nau whakapapau ki ai piko pō, te talango fua ki a te kono whafofonga ia o I lalo. Tau he lao ekeresia. Ahon, o varepe, ku pure tō tāku whanonga, o ku I whea I asteri. Pau pe, kwa, kua hae, pe ki, whakarea mai pe, ke te si, pau ene piko pō te u alu. E kau tā mai, ue kato wong o si a ua o seniority. Kua ngore ki humility, kua more, ki whakahama. O ki aia ma ulutang, ko tala no mo tua beni he ngawe anga. Kori kare, ko hoto pure, ko ia ku te akanta polo ki ai. Ko te ki whahat, whai ki to, te umawahi. Tau ton, ki whato mama. Ko e fuakama ko te mo whakahoko. Kai ngata pe te whama apo opo i e whakamanatu ki ko maa oni oni, kai maa oni oni kakai. Ka pia i e tāpu waki ai. Ilo e kau palofita I mua. Pea ilo e kau moi fuakawa, tonu ngā. O nau whaka apa-apa, ki ngahi whotutu mo e whaunga, ai sias. Talangafua. Talangafua ke eiki. E ne ngahi tala, ne ngahi whekau. Pea ke whaka whotu ia ki toa. Ho whai whanki I mea tai mlai koe ke ilo ki aha tahai. Se supe. Whakahaho talangafua, alo a ahi ke kau masiva. A ahi ke maha ki I aki. Alo pou e kau hiwa. Sike a Brian. O tarang, Brian. Ane nai. Ai tau sa meke ki pasu ki sayang e. Kako kua wheki ai, kau pātere. Mau pou e hiwa. Mau whakataha ane po. Whai mau ki pāti Krismasi. Whakamalo ia ki nauto. Kau tarang. Koe ki te whita whoki heni kau ngā ua. Ai kau whai kau. Wha fia taim tau atu koe whai misaku hae whai hiwa. E piko pō pātere. Koe hae tau hiwa mea. Seke he poto. Ai whukātoanga e ki whai ki. E tana tau te alat kira koe ki hae whai hiwa. Pe aloa pēa pātere. Whai hiwa. Koe hae tau. Koe tau whakatūtō le lei koe ai kātoanga e ki. Ai ko hokonga te whito mu whatongia kau tiko. E ma whai rewa kātoa e ki e tala pe kātoa ngai au. Hiwa kotoaka I kai tasisi. Nai tautou ahia he pātere. O empower. Whaka ai. Koe ne nofo pe koe ana I loki pe whare. Kai si ako hiwa pe ka inga. Kai ke na mongo si whai popo. Sai.
ki negative tala noa ka we lai tai taranga ne po o ku sai lai pe ke le tau fi ai tau chi lo e fa wa ka tangata tala munuat yo mo fa no fo tau lau kaunga tau ki fonua tau masiva tau kore paanga ke tau kai mo muri fakakata fa ngi me ka ke ma e hok ni ma ko me tau koloa I hai ke hui o tua ka tangat ango mo tonu langa ki tawa fa fiof ke e ki na ne hui ko te mo maure fa inga fie ai e kai ke whakamatala I he paanga mo lahi mea I he ATM maha mo lahi o ha me hanga ota ko fie mapuna ofi ke eiki ko hai ko mo wanga hala ke ne ui ne ngawe fa fiof ke fine ko to ni ko fai visiona ai ne tama ko alo tu ta begini tau to folo ma ni ai ako naki mi tadai ke pikopo ka dinari mafi no fafi ne ka tangata whahoko ai whakawa pepe whoki ki rita nie ka koe ni koe kau tiko ni eni na ula watu ke whahoko Foki ke katinari. Teki no mo me mai ka ko mo kano ka ma ko ka tere. Ka ko ton ko ke mo papa mai a nani. Mo lo to mo nia ka ho ka lele. Ko kon mai la mani ma ni. Nga sa to nia ko wa ya ka tere. Ko kon a ya pe ko ko tau di kai tu mo ka hop ma ko wa mata o loto monia para kes na mai pe na ho wa Cristo angia ko ya ko tu ka ho mai si tal ma e wi ka la ni ya pe wa ma ni ko ko kai cristiano Koia o loto monia. No loto monia, ka hop ka poto. Fatongia, ko fola e pa la pasia mon. O ka mo malanga akia. E fai te foki. I ha mo toka matalaki na to ka te rini. Ai tu I ai a loto ka. Koia o loto monia. No loto monia foki. Ka hop mo ku I mata. We ka Syria ye ha ko te ya mo feo mo se Cristo ai na te no la ka e ia ko ki ma ha mai ta mai ko we ko ki ta ko ko fa ta pu ya I mo we mai ko wa mo se Cristo ko we ki fa ka ko ya mo ka la na ri mai ta na ta Koia o loto monia. Kai to kon mai kai ko tua. Ke ko ku fa pa mai ke te a e foki ke te na to koe ke na ko mai ke au a pa ko a oye wa ke la ko ne te wa na le te mata ya te ko
Ele whapapau mai ke te au, te whoki ka te kina tō koe. Te nau hoku mai e te au, tau māma tau spiria, tō te nau tatatu koe i tau tāna, mako tapu se sumu mai ia, te moe whakaranga. Tau wāngi ki whakarako e na tua, nau e rei, te matai i homo. Whakapau i e whakawa longa tonga whiwhita, tiko ni Sane Waka. Ke o puke whakapau mai ke te au, e whoki ka te kina tō koe, te nau hoku mai e te au, ai whakapapa e whakapau. Oia, a hou whakapau. Hoko mai ko tiko ni Haunga Tupo. Te kuri whakapau mai ke te au, e whoki ka te kina tō koe, te nau hoku mai e te au, whakapapa e whakapau. Oia, a hou whakapau ia. Tau hana whakalako e tua, nau e rei, e kamata, I kai ma whina, tau kore reu ki o tua o mai nā ki niko ni ala ofa. Kua i hipu ni tau te mai ki tini. A i hipu nau whiri ki nau koki o whanatapo tā te rena. Ai ngahi, mea ofa me la mi, tau whai o loto, e ni tani, e tau maa ni. Ame koe whawhiko ia me ki katinari, hoko tai peke o hiwa i e ritani e kau maa nioni, te take pia e Brian Mateo mo kau hiwa. Tōtū rewa toa ngā kai ngūtu, e whapapa mo kore.
no wake ki kau maani ani e ritani hoko le vain ki ano i whakinima tataki pe ki kātinari pe hoko mai pe e kau tātai pātere ka maafoki ai pulelahi o e kau taha mawhuta po se su mo Maria heni whataha pe mo e kau tātai pātere whai ano whapapau i me mo i hiri whakinima hoko kau tātani ki e lakanga tapu ko e pātere hiri ko ia e nau whakau ko e ngau tāpuaki ki ko hiri whakinima hike pia ni matau matau ko e ko tātai pātere toki whaosi whangataha pe e kātinari ai hokot pe e ko loto pe mo no whapapau ko e kau tātani ki e lakanga tāpu ko ia o e pātere ani ko ia na e whahako e kātinari e tātari e o misa e ho ki e ni pia mo e pure reo reo ko ia e pia ko seminario e maa whoki kau tātai pātere o e ngahi mai whanua e tō pure anga tōku i matu toke lau mo i heni ke whamoni kotoa i ono whanofu kau tangatani ki e lakanga o e pātere pea i e taim te tau pe ani pe ko ia ko e tōnga e tau porokalama a ko e uau misa whawhetai e mono whanofu kau tangatani ki e lakanga pātere ka iri pēni o ko teu mai rewa pe mo e whamiri i ono a teunga kau tangatani ki e lakanga ko ia ko e pātere pe tuki kau ko tai pe e uau misa whawhetai ko ia e aho o e taha kau tātai ki pātere matotoa i e lakangani pātere Simone Moala o tonga whawhatongi e Amerika pe aku nei heni whata pe mo pātere Kapiolani Kakala pe whoki ki e kau pātere ko ia e kau taha matu tapu a se su mo Maria i heni ai a pātere Sonatani Haro me whanau ko ia e whisi hangi ko ia mo mea mai kiai ko pātere Lutoviko Mano whako whatangi e me he kau taha Maria i whisi nau i heni mo ki nau tō pe whoki ki he taipalokia ko ia o wawa o hapai e ua pe whoki ki Netop tapu. Ko ngā maui ngai i e o au koini. E māruan, ka mai mō tāna, a mai fō mai, ko āwhi o pēra e mata mai, ka whani ai e lāna, ngāhi a tāna ko te, kuke pure, ai tu uloa mo whengu, ai ai mea whenipe, i ke tokana i kina te tuku e whāmiri o tāna, whakatatau he māwhi mo e whinangalo o awhiona. E taimi nā te whinangalo ai te ui e kau whai te kau o mawhai māre, e nau kurehu o kakai. Nā ke toi whiri mo e kau takata, e māulawangi o nau akama e kau whai te kau. O rui ki nau takata mo whupe, nau takata wahata. E atoko ni i ai ki nau toro, i hana whakahoko e nau māre. Io, nā te hepe o whakaoa, i o kawha, ai
kai whakalaua ane pureni. I o hange whoki nege whuaki i ona whoha o perone angahi na whai ki toa whai whakau o ena tamai. Koe wii ke whakalata ate to olahi o kau whai whakau. Ke nau mamoi hake angahi to toa tapu keuke. Ko mafi ia o whinakalo o eiki. Nā ke whakatahahi a koe ki te kau apostolo. Aho alo, kau waka naki whakalo. Te tuunga i hini nau toko ni koe ia. Ko aho a koe ia o mo reiki nahi naki naka anga. Kapa e whaa mama. A mai maasa. Mau tau tapa ake te ea whiona ki te a whetau lao. A hoko anga i mau tamai o e kini. E la kanga whakapapa ia ko pātere. E nau tō whakafo o wangi i o nau loto e langmari o māmu. Koe wike nau whaksia i la kanga. Ai te koe. O nau tāri i o awhio. Te e whoki ke hoko au nau tūnganga o whakawhakatana lelei. Io, o wangi ka nau hoko. O mau kaunganga au. Ana whakapakapaka. E wike mawhola kuai te ngana na ana māmu. Te whakawhawha o ka hati mai ai te kai te toa te. O nau hoko koe matakau te o kaha i a Kristo. O whāna o mau koreni o Sesu Kristo. O aloka o mau eki. Ai te whio, ure whikāna koe. Rau maari mātu ni. Tuai te kaha, kata, te kata. Amen.
Tawangan mo tao ay ko si Jesus Cristo, pinapakulunan mo, tapo yung kakay, mo yung filaw ay tapo, hindi ko tuwa. Panire tamay ang tao ay ko si Jesus Cristo, lamarin namin. Tawagin mo tao ay ko si Jesus Cristo, papupukoy, patapo yung makakay, mo yung filaw-law ko kapo. Paano yung tamaya daw ay kung si Jesus Cristo ay ang mahal mahalili. Tawagin yung daw ay kung si Jesus Cristo, papulukoy, patapo yung nakay, mo yung filaw-law ko kapo. Hiriena takai lo tapu. Di te mare family ki ano fuaki ipu. Ipu tapu fatongia ki kau tangatan ya wa misa.
Kolosi, al Kolosi o Kolosi. Ke tāri me kakai mā o ni a kua ngā ni a no whakumu mo i kia te koe. Ke ilo i a mā o i whakahako mo i kia misteri te kātoa maki. Te kāsi i tinga hama ui e misteri o Kolosi a tau i kia. Ke tāre me kakai māni o nea kua ngā mea o whakauma mo i kia te koe. I lo i aho ngā o i whakahoko, e mo i kia misteri te kātoa ngā. Ke kāsi i tina hama ui e misteri o Kolosi a tau i kia. Ke tāri me kakai māni o nea kua ngā mea o whakauma mo i kia te koe. Ke ilo i aho ngā o i whakahoko, e mo i kia misteri te kātoa ngā. Ke kāsi i tina hama ui e misteri o Kolosi a tau i kia. Ia koe te te reo ke hiwa kau hiwa e toe, koe whainunga whiawhia. Tāre ui e kau tātani, ke raha tapo e pātera. Ke
ia koe rotonga ni lava te kau pate te fo wheloa ki bea mo nau whamiri pe whoki ki he kau tātai pātere ia no taitere rei ki nau tō ki he lakanga tapo te taki pātere Mateo Kivaru no whahoko e o au whatau ki bea mo kau pātere fo pea koe ki whako e wheloaki. Kau patere fo e ko patere lomana tonga whiwhita pe ki a panisi wauhia. Ki whakato e wheloaki ki kau tātai patere. Taitale rei kau patere fo kai hoka te o au misa. Aia koe ai no kei whakakato i he lorotonga ni, peka hiri pe ia e whoki merewa ki he o au misanga mahini, te taki pe e katinari, pe toki kapakawa tu pe ki ai kau patere fo whakataha pia mo tīkoni. I he hoko ato e o au misa, heki whira lau koe e misa, i he hauani, ai ako e whiwhia i he whamiri o e kau tangatani, i he tariui ko nau whakahoko, ki he lakanga tapo, pia koeni, ko kakato e wheloa ki e kau pātere whaou, pia mai kau tātai pātere, i kātinari e nune mea mai ki he orita, hoko atu ai wau misa whawhita ai koe ia o e aho mahu ingani. Take leva he kau hiwa i siso o mila.
Amen.
koe he ua uia oe houani i he whanau fo ki lakanga o pātere koe olo toi kau tāne toko whā koe ni koe ka wau mai ni ki e whāsia se o au misa whawhitai koe ia aho koe ua oe tani eiki pe koe sa ameni ti ke ina si katoa e ka ina loto sesi i he misa tāpua ke ahoni pia mono katonga i hoko e kau tāre toko whā koe ni ki he ranga tāpua pātere pātere haunga tupo pātere lomano tonga whiwhita SSCC pe whoki ki a pātere soane waka o pātere panis wauhea hoi a koe ua ui lotonga ni pia moe lotonga e tari eiki sino moe tātao tau eiki i he lotonga ni family ai ka ngami ai ka tata pātere fo o mea mai he o pe tau ka whata i o misa whawhita i ko ia o e hotani e whakasiasi e tani iki e o katu e tapaki whas e o misa whawhita i ko ia e pongpongini pe mui hotani
tariu i ku whahoko e haunga tupo o rima tua wawau e whoki ki a sene panisi wauhea e ua kai unga sane waka lapaha pe whoki ki a lomano tonga whiwhita SSCC ko e kautaha maftu tapu o Maria Mosesu pe me whanonu pangai nāwea mō homa kirikau kakato ia ai whasese pepe o mōtareiki atonga i whakaku i heni pia mo e paremia reo reo Sami o kuita waipo o e popo ki e whanau tama e halamangano e mo wawau tahawha tahani mo tahana e ko hiwa e whawhitai ma komni hu Peange mai kangalotu. Whainga kātoanga e malawa ke whakapokopoko. Ka kou whiawhia ke whaatulong watu. O atu ha whamalo, lota honga mone. Whawhawhonga e kaupāte, whanofo. A kaupāte, nau hene ke kau i he kātoa ngana. Family, ba mo kainga lotu, parokia, tayo si sa tonga mo niwe. Amalo atu e whaitona, e i kātinari.
Ai ke maulawe e be anga whewhe. Teu i ma kehe wheitu ona. E te whāki keo malawa ia whakahoko. Whakalao, ai whakahoko. Whakakupu e ngā ue ma mawhai aho koe. Kai ke maulawa whasi ia. Pā te whamālo he lota honga mua. Ngā tabia ona whahoko e whailau ma mai mahono. Tala i whāna. Heke maananga i manu ia. Kau pātere, ka moifua kawa, bea bebe whoki. Whāmere, kau pātere whoong. Ka moi kainga lotu hanu katoa. Whawhawhonga atu whamalo e lota honga mo. Whamalo atu whahiwa. A mai kau hiwa eiki. Kau abi o whaenga maria tupu i māku lata. Teu rahi. Ai li tu sia. Ai hiwa. I hana kau i hana mamoi. O e whailau. Hau. Ma on. Lawe manu i mafi o tua. O malo atu whamere. Mo tōna mu talaki. Ai wholofolahi. Ia le ai whiuna. Mata whamalo ka te mo tōna hana katoa. Si o mo mea mui. Ko ne hili koe ni. O wata alwata. Te tau hiki atu ai beke. Ki he pale, ki he kostenteu e mo senyor. Wataha mo kau kure ngā ue pa mo e whamiri. Ai mea tokoni ke whiunga moki tau tō kotoa pe ato. Kai ki mua ia. Fia, ai ha tau pas ke le o lahi mo loloa, mea ko tau pōkau whahea honi. Whakatai e, whakata ke mau mea ki a kiolonga, whaitau tau pāk whausa.
Koe lava kato ia o misa whawhetai o e whanofo pātere o Lomano Tonga Whiwhita SSCC ko pātere haunga tupo, pātere sione pānis whauhea mo pātere soane Whiwhita waka. Mihe whailotu whamanatu, a whailotu maria tupu i mākulata, whaipiko pō me mauwhanga, tuku mo ke mau tatawa tu, whawhanga te tim whawhatongia o e pongpongi hoita o e ahoni, o vai moana lautaha mori, i po ori te msia ne mani sokai a kimeta, o pia ori e kuratok whilongo aki, mālo apito o mea mai.